Tuni nikho a dingin jong thu mantam, Kuki deidan jat chom cheh ti thu mantam, Eimi Times editorial a konin ana ngai kit u hite. Kuki mina kiloikhomna hi gunchu tah le pontho tah a ana tong le abol um jing jongle, tu vaikhonunga hin akivet le abul ana det lou danin akilange. Kuki ana hi dei jong ana dei ahivanga, tua deilou loi aumtan. Tu dinmuna adei ho jong hin adei dan u kibang lou maithei ahiuve. Abang loi in kiselna dinga adei u, abang loi in pansatna dinga adei kit, chule kineh holna dinga dei ti jong ahi kit in. Ka ngailu mong mong e ti loi phabep hila, min eilahpeh get in titia, chapang kanglong sima asip kit jing uva, koima hop jou lou loi jong umda kit lou ahitai. Kuki kipumsim hon jong Kuki machalna dinga alona ji hedeh kit lou u. Amahon ahasip chan uva, midang kipampei jep jep bang kit. Kineh holna nei hon la phante ati phat ule, Kuki hi jiu adang le ageina lam kihe kit ji lou. Hitabanga hi achepeh le, Kuki kiti hi machal sanga khehsuh be nalai thei dingin aume. Nam min dinga idei cheh u ahile, nam min kicheh tah a neipha ding ahin, tribe min dinga idei u jongle, kicheh tah a inei diu dol ahi. Langkhat langa Kuki min pua thingnoi kiloikhomna jeng jong tamtah ahitan, nam khat sunga thingnoi kiloikhomna hijat jen jen uma, ibola Kuki nam hi machal theilou ahidem? Khat seh seh nei ho jong akipha jou pon ahi. Athua kisei le Kuki hin mi jouse akihopsah vang hin, hoilai dinmun ham ahung hi teng, adeh deh akha kha ahung um jin, hiche phat le hin lungthima kikhenna hung sohdoh ji hi dingin ginmo aume. Chule phung le chang kikhenna hi, tu khangthah hon peilhah ding dan ahin ngaito diu ham akiti le, khang kikhel dungjuiyin, phung feeling asang jep jep abang kit in, mipha, mi kitah a kivet sangin, phunga kivetna len jo in, hiche hi ache jom jing le, Kuki nam mina hi, mi jouse hung bit jou lou dingin akilange. Ahi ding dol tah a chu, Kuki hina in ahop jouse chu, ijakai a kibahna anei diu dol ahi. Vetsahnan tutu dinmun Mizoram Champhai Assembly Constituency khu, Lusei tamna ahin, ahivangin, tupet a MLA alhendoh u khu, Ginjalala Paite ahi. Hiche khun phung le changin kikhenna nei jongleu, chanvou akibah dan u muthei in aumin ahi. Tu masanga Zoramthanga le Lalthanhawla ho jong ana kaidoh nau mun ahi. Electoral politics thuchom hi kit tale, genealogy a hi kikhen thei akium pon. Ahinlah hiche genealogy ingaisang pen uva jong, mi upate thusei jong kinit deh kit lou. Anom nom ama nopna cheh a kivaihop jing danin akilang kit in ahi. Ahi ding dol tah a chu phung upa hon pen le mom thu hihen, chutoh kimatna asei ho hi neojo lang hon ajui jing diu dan ahin. Ahinlah hiche jong chu anomin ajui, anomin ajui lou ahi kit in ahi. Akihasei pen phung thu a bon kithungaina aumlou le, adang vang chu hasei ding jong phachom dingin ginchat aumpoi. Mihem achat loh jousen khankho nunkho akiseiyin, hiche jeng jong hi bazar thil dan a umgo hitam? Mi hijat hin khankho nunkho lampi akijui dih le, ibola nam khantou da ding ham? Christianity jong kum 100 kival ta, hiche kum 100 sunga hi houbunga kihilna hi, vangam kai ding bou kihasei a, Pathen thu hi jalhanga manchah dinga kihasei lou ngam hi ding ham ti jong ngaito angai e. Tu dinmuna hi houbung kivaihomna ho jong hi governance le development bou kiboipi a, mihem ho hi angaina a kisep ngam hitam jong seithei ahitapoi. Nam ngailutna le phung le chang ngailutna hi hoiche joh sang jo ding ham ti hi ngaito angai e. Nam ngailu ho chun koi hile nam a dinga mi phachom chu atosot jing diu ahin, ahinlah tu dinmuna hi ama phung mi ahilou le, itobang in chonpha henlang, tu le khonunga dingin hetgilna nei jongle, phachom lou danin akilange. Hijeh chun kalah le hoilai ham khat a, Kuki jong hi phung le chang dana gel jong ahung umdoh jin ahi. Kuki hat henna tile, phung politics a kon kikangse in, thusei hansan jeh a Kuki machal ding ahipon, lungput dih jeh a machal ding ahijoi ti chu, tuni khoa dinga Kuki deidan jat chom cheh ti thu mantam Eimi Times editorial a kona ihin simdoh theiu hichan chu hitante.